Okay, check. AC Musika Waray 27 katuig na ngayon na akong gilalabay ang kalibutan. Diri ko man mabalik an oras nga mga napabayan. Kunta naman nga mga butang labay langan kakalimtan. May damala mabilin bisan buti ay lang nga tigaman. Pero malatang kakulupan waray pa mga sulod ang kaulo. Mga problema baka sa hudara ko panay bisan mapaso. Hasta nga waray kasabutan dalagan ng panahon. Daramuan imo pagdakuan kakulupit imo balon. Di ka nga nakon mga kaganak waray ka mukhang sumuhanak. Konsumisyon niya mga darahan naguulit ako na akwaray manak tumuod hadton. Iba niyo nga mga sagdon bis maaram nakihapon paratan ikaw upay nakon. Damang salamatan iyo mga peraw nga sakripisyo bisan butlaw bisan o daw di mababalyuan hit piso. Ang nakon pagtalinguha para gihap pa iyo. Di ka mo papabayan pagkalalagas na niyo. Darakuan niyo mga yakan mga inman makatuan. Salamat naman ang mga bugtungan mga magurang pagantos pagpabaya. Pagsagdon yan pagpa-eskwela utang kotanan nga di kaya baydan niya tupat kahasta. Life is much the same. Painful experiences and challenges come to us all. But it is through these opportunities that we build character and we grow. Kaupay lahan una hanwaray mo pino problema. Problema lan pagkaturog kun maano itim ideya. Pupukawong kahit aga para sumulod da eskwela yan na mapukaw ha imitim mga problema. Pangidaro na nga nitain mag tagabuot. Kunda mo na nagaabot angay ka magpakakusog kayang kinabuhi. May dapa aki pagsukol kun haing kakutob. Kaya tanan basta nimo mga kaagian imuupod. Haakon mga kadurungan pangiskwilangan panangko. Upod ang pamarayaw hanan mga kinatuyawan tanhadto. Kaurusa pagpasaway kan mamahan pangawatahan santol. Hangatan ng kalipay laan darangadan panhingadto. Haakon mga kapaturan nga talagsa nila magkirita. Mga nanhirayo kay kinahanglang buhiyo ng tagsa-tagsa. Haakon mga nakatrabaho nga bagakulan pamilya. Kung pwede ko labalikonan nga tanan nga bagalahin salida. Haakon mga nasangkay kainuman unang atagay. Nagburublag man kita anay hinumdumi gala madanay. An aton mga katatawangan an aton mga erestorya diri ang tagay kundi an mga hinumduman nan marasa. Every place where you are used, so to speak, you leave your mark, writing your own story. Think of stumbling blocks as stepping stones and never stop. Hanakon pa di salamat kay di mo pinapabayan. Pagsaway mo tagpag ininom bisyo barkada nga di mabayaan. Pagintindi mo hanakon mga sala kinaiya pagbuwangan. Hanimugog mga waray sukul salamatan nya tanan. Ading pakianahan natong kinabuhi nga lumarabay. Paihay ba ini o palipayay ano guditon angay. Halipot lang kinabuhi pili akada adlawan kalipay. Nahinga ka pero di buhi maupay nag-iya nga malipay. Besyete katuig na ngayon na akong gilalabay kalibutan. Diri ko man mabalikan oras nga mga nababayan. Kunta naman nga mga butang labay langan kakalimtan. May daman lang mabilin bisan good ay lang nga tigaman. Tamang salamat ay yung atanan nga naging parte na mga nasangkay nga nakontra. Mga nagian ko na akong paglabay. Rest in Paradise Sports. Punta malipayong